Endlich isch Mittwochnachmittag. Ja, i ha mi au gfreut, endlich wieder emal wi Wald z'goh. Ja, i au! Endlich richtig Indianerle! Nei, sicher nìd. Tina und i händ abgmacht, dass mir hüt wend go Tier beobachte. Genau. Oh Mann, immer muss i mache, was ihr wennt. Mir sind auch immer z'ersch mit de Ideen. Hey, sind mal still! Wieso? Was isch los? Wenn ihr mal nìd so durch de Wald würdet schreie, dann würde mir vielleicht es Tier gseh. Tina, du hesch recht. Chömmet, mir sind ruhig. Also dann halt. Sind ihr sicher, dass wir ein Tier können sehen? Ja, sicher, Janik. Im Wald hat's, denk ich, mega viel Tiere. Hat's denn da auch Bären? Dann wett i aber lieber heimgehen. Was bist du für ein Schisshas? Bären hat's in diesem Wald sicher kein. Schaut, dort oben auf dem Baum ist ein Eichhörnli. Oh jö, isch das herzig. Psst, du vertreibst es ja grad. Oh, exgüsi. Schon gut. Komm, wir gehen langsam weiter. Schaut mal dort vorne.